Gassi kræfteqalernartoq radon nunatsinni illut iluinut amerlasuunut isaavoq mingutsitsilluni. Tamanna meeqqat inersimasullu peqqissusaannut navianartorsiortitsivoq. Ajornartorsiullu pillugu ilisimatuussutsikkut misissuisoqalerpoq. Det første og det vigtigste er, at der mindskes sundhedsrisiko for mennesker, der bor i Arktis. Inuit Issittumi najugallit peqqissusaannut sunniuteqapilussinnaanera annikillisikkusupparput. Sineriammiit Nuummut ilinniariarusuttut kollegiassaqartinneqannginnerat ullumi nutaarsiassiinitsinni aamma sammissavarput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Gassi kræfteqalernartoq nunatsinni illut iluinut amerlasuunut isaavoq mingutsitsilluni. Taamaalillunilu meeqqat inuusut inersimasullu peqqissusaannut navianartorsiortitsivoq. Taamaattoqarneralu maanna sukumiisumik ilisimatusarfigineqalerpoq. Kalaallit Nunaata nunataata ataani gassimik radioaktivimik akulimmik radonimik annertoorujussuarmik peqarpoq. Ukiorpassuarni nunap qeriuaannartup gassi uninngatsippaa. Kissassutilli qaffakkiartornera ilutigalugu nuna aamma paneriartorpoq, taamaalillunilu radon nunatsinni illup iluinut amerlasuunut aamma isaavoq. Tamannalu innuttaasut peqqissusaannut aamma navianartuuvoq, taama oqarpoq Aarhusip Universitetiani radon pillugu ilisimatusarnermut nutaajusumut aqutsisuusussaq Violeta Hansen. Vi alle sammen ved godt med sikkerhed, at radon er en Ilisimavarput radon puatsigut kræfteqalersarnermut peqqutaanerpaajusartoq. Misissuinerillu takutippaat kræfteqalersinnaanermut navianartorsiorneq kubikmeterimut 100 becquereliutillugu 16 procentimik qaffatsitsisartoq. Becquerel per kubikmeter. Radonip taamatut ajoqusiisinnaassuseqarnera Kalaallit Nunaanni qangali ilisimaarineqareerpoq. Tassa radonimut uuttuut becquerel naalisarlugu Bq-mik taaneqartarpoq, taamatullu radonimut uuttuut Bq qaffasinneruleraluttuinnartillugu inunnut inip iluaniittunut peqqissutsimut suli navianarnerulertarpoq. 2003-mi 2004-milu misissuinerup takutippaa pingaartumik Narsami radon qaffasinnerpaaffeqartoq. Illummi iluini misissuisoqarneranit radon kubikmeterimut 139 becquerelimik qaffasissuseqarpoq. Tassalu imaappoq Narsami radonneqassutsip qaffasissusaa nunat tamalaat peqqissutsimut suleqatigiiffiata WHO-p killigititaa kubikmeterimut 100 becquereliusoq qaangerneqarujussuareersimavoq. Radonkoncentrationerne i Narsaq er høje. Narsami radonneqassuseq Islandimi Europamilu nunani amerlanerpaaniit qaffasinnerujussuuvoq. EU-lande. Qaqortumi radonip uuttortarneqarnerani qaffasissuseq agguaqatigiissillugu kubikmeterimut 42,1 becquereliuvoq, Nuummilu kubikmeterimut 10,5 becquereliulluni. Issittumi nunat allat EU-milu nunat aammalu Australia suleqatigalugit maanna Aarhusip Universitetia illup iluisa silaannaa pillugu misissuinissamut EU-mut qinnuteqarpoq. Ilaatigut misissorneqassalluni Kalaallit Nunaanni najugallit angerlarsimaffiisa silaannaasa qanoq innerat. Matumani radon kisiat pinnagu aammali oquk isugutak pujoralaallu misissorneqassapput. Det første og det vigtigste er, at der mindskes sundhedsrisiko for mennesker, der bor i Arktis. Inuit Issittumi najugallit peqqissusaannut sunniuteqapilussinnaanera annikillisikkusupparput, suliniut ilisimasanik pisortanit atorneqarsinnaasumik pilersitsissaaq, taamaalillutik radonimut tunngatillugu inatsisinik sutigut atuutitsissanerlutik eqqumaffigisinnaassammassuk. Taamatuttaaq inersimasunik pikkorissaasoqassaaq, taamaalillutik Kalaallit Nunaanni illup iluini silaannaap pitsanngorsarnissaanut silaannaallu pitsaassusaa pillugit siunissami suliffissarsisinnaalissapput. Indre klima og luftkvalitet. Ilisimatusartoqatigiit nunatsinnut septembarimi tikissapput, taakkulu Nuummi septembarip arfernani, Narsamilu septembarip arfineq-pingajuani tamanut ammasumik ataatsimiisitsissapput. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Pipaluk Lynge Rasmussen Inatsisartunit sulinngiffeqarniarluni qinnuteqarpoq. Pipaluk Lynge Rasmussen pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmi WWF-imi suliniutinut aqutsisuunngoqqammerpoq, KNR-miit apersorneqarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Inatsisartuni sulissagaanni inuk matusoorujussuusariaqarpoq. Inatsisartuni naalakkersuisuunilumi ilaasortat imaannaanngissinnaasunik apuussiffigineqarsinnaasarput oqaluffigineqarsinnaasarlutillu. Nuannersuinnaanngitsunik tigusisinnaalaartariaqarpoq politikkeriussagaanni. Taava aamma oqaluuserineqartussat aalajangiiffigisassarpassuillu taakkua nukissaqarfigalugillu uummateqarfigalugit Inatsisartuni ilaasortaasariaqarmat avatangiisit uummateqarfigigakkit nukikka avatangiisinut atorusunnerugakkit taama aalajangerpunga, Pipaluk Lynge Rasmussen taama oqarpoq. Sineriammiit Nuummut ilinniariarlutik kollegiassaqanngitsut 37-upput. Inissaqartinniarlugillu inissianik attartortoqarnissaa Inatsisartuni partiinit Atassummit Demokraatinit Siumumiillu aaqqiissutaasinnaasutut tikkuarneqarpoq. Aningaasalli atorneqareermata periarfissaanngitsoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. Nuummut ilinniariarniarlutik akuerineqarsimasut 37 ilinniartut ineqarfiinut suli inissarsinngillat. Inissaqanngitsunummi init attartornissamut aningaasat 9,9 millioner koruunit atorneqareersimapput. Ilaqqineqarsinnaanatillu. 2022-mut aningaasaliissutit atoreersimanngikkunik inniminnerneqareernikuummata ininik attartoqqinnissamut nutaanik isumaqatigiissusiortoqarsinnaanngilaq. Ilinnialersussaagaluit kollegiassaqartinneqanngitsut tassaapput kisimiittut 12, aappariit meerartallit 18-it kiisalu kisimiittut meerartallit arfineq-marluk. Ilinniartut naammassinerini imaluunniit ilinniakkamik taamaatitsiinnartoqartillugu inissaneratarsinnaanera periarfissaasoq pisortaanerup nassuiaatigaa. Ukiup ingerlanerani kollegiani inissaqaleriasaartarpoq. Soorlu ilinniakkamik naammassisoqartillugu imaluunniit ilinniakkamik taamaatitsiinnartoqartillugu. Taamaaligaangat inimik tunniussisoqarsinnaalertarpoq. Ilinnialerusukkaluarlutik kollegiassaqanngitsut 37 inissaqarnissaat anguniarlugu partiit ima siunnersuuteqarput. Tassa ilinniarlutik qinnuteqarsimasut inissaqarnissaat qulakkeerniarlugu tassunga tunngatillugu attartorneq aqqutissaasutut Siumuminngaanniit isumaqarfigivarput. Piffissaq qaninnerusoq taakku attartuinerit ajoraluartumik ingerlasariaqarput. Attartorallarnikkut immaqa aaqqiissuteqarsinnaanermut ujartuisoqarsinnaanera aaqqissuussialaasinnaavoq piffissami sivikitsumi. Tamanna periarfissaanersoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmut apeqqutigaarput. Ilinniartut ineqarfii pillugit Inatsisartut inatsisaat 2019-imeersoq malillugu ilinniartut kollegiami inissamik tunineqarnissamik piumasaqarsinnaanngillat. Kollegiani inissaqartillugu ilinniartut neqeroorfigineqarsinnaapput. Inissaateqannginnermili ilinniartut inissaqalernissap tungaanut allatigut inissarsioqallarsinnaapput. Ilinniartunut ilinnialerusuttunullu kollegiassaqartitsinnginneq pillugu Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Agathe Fontain aamma ilinniartitaanermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Eqaluk Høegh oqaaseqartinniaraluaratsigit iluatsinngilagut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq aamma Inuit Ataqatigiinneersoq Peter Olsen aggustip qiteqqunnerani oqaaseqarsinnaassalluni nalunaarpoq. 總統與佩洛西議長莅臨，各位貴賓請起立。 USA-mi Repræsentanternes Husip siulittaasuata Nancy Pelosip Taiwanimut tikeraarnera Kinamit assuarineqarpoq. Kinallu oqartussaasui taakku akiniaallutik sakkutuut Taiwanip imartaani silaannaanilu sungiusartinniarlugit aalajangerput. Taiwanimiummi imminnut namminersortuuneraluartut qeqertaq Kinamut ilaasutut Kinamiunit isigineqarpoq. Nancy Pelosi Taiwanip Inatsisartunut oqalugiarpoq Taiwanillu præsidentia Tsai Ing-wen ataatsimeeqatigalugu. Pelosilu nunat suleqatigiinnerulernissaat kaammattuutigivaa. Pelosip Taiwanimiinnermini inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqartut aamma naapippai. Pelosip Taiwanimut tikeraarnera pissutigalugu Kinap naatitanik Taiwanimit pisisarnini Taiwanimullu sioqqanik niueruteqartarnini unitsikkai, qeqertamullu qanittumi Kinamiut sakkutuui ippassarli sungiusalersimasut nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Aqagumut silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Uagut Qanoruumiit aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.